Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws. Lub sij hawm hnub no kuv kuj muaj lub caij nyoog rov qab tuaj ntsib tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws thiab nrog rau cov niam cov txiv tsoom nkauj tsoom tij sawv daws. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus nej yuav noj qab nyob zoo nrog rau peb tsev neeg Hmoob thiab nrog rau peb lub neej Hmoob ntawm tom ntej. Hnub no kuv kuj muaj lub sij hawm tshwj xeeb tshaj plaws, mas kuv yuav coj tuaj tham txog ntawm cov neeg lawb dab los yog neeg zoo Vajtswv, thiab cov neeg ho coj dab los yog cov neeg ho teev dab qhuas. Hais txog ntawm Saub cov lus uas muaj tseeb kawg nkaus li thiab. Hnub no kuv kuj muab Saub ob nqe lus coj los tham rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, es tom ntej no seb yuav tshwm sim teeb meem dab tsi tuaj ua ntej. Es yam uas kuv yuav muab coj los tham hnub no mas kuv yuav hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws cov Hmoob nyob plaws ntiaj teb no. Kuv yuav tsis yog ib tug Saub uas hais lus laj leej thiab muaj tseeb, tab sis qhov no tsuas yog muab raws li keeb kwm Saub cov lus coj los tham xwb. Es cia peb sib coj mloog mus seb ho zoo li cas. Ho yog leej twg hais tias tsis nyiam mloog, es qhov no yog kev dag xwb, los kuj tsis cas pes yuav coj los mus mloog ua kev choj kev chim nyob rau hauv lub siab lub ntsws. Tsis tas yuav mus mloog ua kev sib cav sib ceg nyob hauv YouTube na. Es ces kuv muab coj los tham rau peb cov uas yog cov niam cov txiv uas nej nyiam nyiam mloog thiab nyiam nyiam soj qab taug lw los ua ntu zus txog hnub no hais txog ntawm Saub cov lus xwb. Ces hnub no kuv kuj muaj lub caij nyoog kuv yuav los tham txog ob nqe lus xws li puag ta kuv tham ntawd yog Saub cov lus ntawd rau peb sawv daws tau mloog, es peb lub siab ntev mloog mus thiaj li paub hais tias lub meej mom lub yeej yam qhov no tom ntej ho yuav tshwm sim dab tsi muaj tseeb rau peb Hmoob. Yam tej yam uas yog peb sawv daws tsis tau nco txog tsis tau ras txog, ces tej zaum yam ntawd no yog yam yuav tshwm sim los rau yus lub neej thiab yuav tshwm sim rau peb haiv neeg Hmoob. Ho yog yam uas xav hais tias twb xav kom muaj tseeb tiag tiag nyob rau hauv ntiaj teb no, tej yam uas yus twb xav tau tab sis nws ho tshwm tsis tau nyob rau hnub ntawd nyob rau hmo no, es ces kuv muab coj los tham rau ob yam no seb zoo li cas raws li Saub cov lus tau tham thiab tau teev tseg. Es cia peb rub lub siab ntev los mus mloog txog ob yam nqe lus no ua ntej na. Raws li xyoo 1432, nyob rau hauv phau ntawv Paj Lem Saub kuj tau sau tseg thiab hais tseg rau hauv phau ntawv hauv hais tias, tom ntej no yuav muaj ib co neeg ntseeg Yexus los yog ntseeg ib tug tswv ntuj tshiab, yuav los tshwm sim nyob rau lub caij nyoog tom thaum peb Hmoob yuav los mus tawg tsov tawg rog thiab tawg tsov tawg rog lub teb chaws ntawd. Thaum peb Hmoob yuav los mus tawg tsov tawg rog ntawd yuav muaj ob pab haiv neeg xws li ib pab yuav los mus ntseeg tus tswv ntuj tshiab, ho ib pab yuav ntseeg cov neeg qub los yog tus coj dab qub. Ces lub caij nyoog thaum ntawd ces raws li Saub muab tham keeb kwm los ua ntej zuj zus na, es tom qab kuv mam li ho tham qhov tshiab dua thiab, tham qhov muaj tseeb hnub no lawm tom ntej. Ces kuv muab tham me ntsis keeb kwm los ua ntej tso, ib pliag no kuv mam li ho tham qhov tiag tiag los mus rau lub caij nyoog tam sim no na. Hais txog ntawm peb ob hom neeg Hmoob no los yog ib co ntseeg Vajtswv ib co tsis ntseeg Vajtswv ho yuav tshwm dab tsi tawm tau ntawd kuv mam li tham tom qab yom. Ces lub caij nyoog thaum ntawd ces peb Hmoob txawm cia li ua tsov ua rog tawg tsov tawg rog los txog lub vij ceeb no. Ces peb Hmoob los nyob rau teb chaws Los Sov Tshoj los yog peb Hmoob tawg tsov tawg rog los nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no thiab. Tom qab uas peb Hmoob los nyob hauv teb chaws Los Tsuas no thiaj li tau muaj ib pab tawg mus rau sab Amelikas teb chaws lawm, ho muaj ib pab tawg los mus rau Yus-Laus thiab ib pab tawg los mus rau Asia. Mas Saub kuj tau hais tias nej Hmoob yuav tawg mus ua ob pab xws li ib pab nyob rau Yus-Laus, ho ib pab nyob rau Asia. Pab nyob rau Yus-Laus ces yuav los mus ntseeg tus tswv ntuj tshiab, ho pab nyob rau Asia ces yuav los mus ntseeg cov dab qhuas qub. Tab sis tom qab uas nej nyob pab nyob rau Asia, mas ib txhia yuav los mus teev hawm tus kev cai tshiab thiab. Mas thaum nej Hmoob los mus teev hawm tus kev cai tshiab no lawm, mas nej Hmoob yuav raug lub txim hnyav tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws uas nej Hmoob teev tus dab no thiab. Thaum nej Hmoob los mus teev rau tus tswv ntuj tshiab no lawm, mas tus tswv ntuj no nyob rau lub caij nyoog thaum ub mas twb tshwm sim los mus ua ntej lawm thiab, tej zaum nej yuav paub txog. Tab sis tom ntej no no mas tus tswv ntuj ntawd nws yuav tshwm sim ib yam dua los mus thiab. Mas tsis paub hais tias nws yuav tshwm sim rau tiam twg, lub sij hawm twg, tab sis nws yuav tshwm sim rau tom ntej no thiab. Mas tej zaum yuav yog tus neeg thib yim lawm, mas yuav tshwm sim los nyob rau hauv lub ntiaj teb rov qab tshwm sim los nyob rau sab Yus-Laus teb chaws. Mas qhov no nws tsis yog ib qho uas yuav los mus tshwm sim nyob rau tiam twg los yog tiam tag los. Nws twb tshwm sim tiam tas los ua ntej lawm tab sis ntawm tom ntej mas tseem yuav tshwm sim tiam tom ntej dua thiab. Mas thaum ntej nej cov Hmoob, nej nyob lub neej nej yuav teev dab qhuas qub, tab sis nej yuav mus nrog luag kawm txawj kawm ntse nyob rau ib lub teb chaws nyob rau sab Yus Laus teb hauv ib lub niam pawg dej, ces nej yuav los mus nyob ua ntau niaj ntau hnub ntau niaj ntau xyoo hauv ib lub teb chaws twg nyob rau sab Yus Laus. Nws kuj tsis qhia txog hais tias puas yog nyob rau Amelikas teb chaws thiab, tab sis seb Amelikas puas yog rau sab Yus Laus xwb. Ces nws kuj tau hais tias nej Hmoob yuav tawg tsov tawg rog los mus nyob rau sab Yus Laus teb chaws ib nrab uas yog cov dawb hau teb chaws. Ces thaum nej los mus txog tid ces luag yuav teev tus dab qhuas tshiab na, luag yuav teev tus kev cai dab qhuas tshiab ces nej yuav mus xyaum luag, ces nej yuav mus kawm txawj kawm ntse, ces nej yuav mus tseg kev cai Hmoob nej yuav tsis teev lawm, ces nej yuav mus teev tus kev cai ntu tshiab na. Mas nej Hmoob os, cwj zoo zoo nyob rau tiam no no mas nej Hmoob txhua leej txhua tus na, nej yog cov Hmoob Yaj los yog hais cov Hmoob dab tsi na, nej yog cov Hmoob uas cai plawv los Hmoob Yaj cai plawv lawm no ces tiam tom ntej no nej yuav mus nyob rau teb chaws dab dub teb chaws, nej yuav mus nyob rau Yus Laus teb chaws na, ces nej ho yuav mus ntseeg cov dab no, ntseeg tus ntu tshiab no, ces nej yuav tsis cai plawv lawm, nej yuav mus los mus noj lub plawv na. Nyob rau thaum ub mas nej Hmoob Yaj yeej tsis noj plawv, tab sis tiam tom ntej no no ces nej Hmoob Yaj los mus ntseeg rau cov dab no lawm, ces nej Hmoob Yaj yuav los mus noj plawv ces noj ib kuag tag nrho na. Mas qhov nej noj no mas yog nej mus coj rau tus kev cai tshiab lawm na, nej tsis teev hawm, nej tsis teev tiam nej lub neej lawm, tab sis mas nej yuav mus teev tiam rau luag lub neej ces nej yuav mus noj plawv os. Mas yog li ntawd tam sim no peb twb pom tias ib co nyob rau sab Axias los yog Yus Laus no mas twb noj plawv lawm na, peb cov Hmoob Yaj tsib txig, cuaj txig, xya txim, peb txig, tsawg txim los ib txhia twb noj plawv lawm thiab. Mas qhov no yog ib qho uas muaj tseeb kawg nkaus li Saub tham yom. Saub kuj tau hais tias thaum mus txog teb chaws Yus Laus lawm, ces yuav mus pom cov dawb hau los yuav teev dab, teev tus dab txawv txawv tseem ntuj tshiab no, los yog yuav tshwm sim tus neeg thib yim uas nej niaj hnub tos no. Tus tswv ntuj no no mas yog ib tug tswv ntuj uas nyob rau thaum ub mas tau muaj kev txhaum kev npam loj heev, tab sis tuag los mus nyob rau tiam ntawd rov qab tshwm sim los mus rau tiam tom ntej, mas yuav yog ib tug uas neeg uas los mus haub ntxias laj mej pej xeem nyob rau txoj kev lom zem thiab txoj kev puas tsuaj thiab ho muaj txoj kev zoo siab no na. Mas raws li tus tswv ntuj tshiab no yog ib tug tswv ntuj uas muaj suab nrov npe mus nyob rau teb chaws Yus Laus xwb, ho nyob rau sab Axias mas tom ntej no na neeg yuav tsis nyiam tus tswv ntuj no kiag li, vim yog tus tswv ntuj no yog ib tug neeg uas muaj txim thiab raug txim hnyav tshaj plaws los thaum ub nyob rau sab Yus Laus teb chaws. Mas tom ntej no nws tseem yuav tshwm sim los tsis paub hais tias yog rau xyoo twg tiam twg, tab sis nws yuav rov qab yug los. Tab sis thaum nws yuav rov qab yug los no no mas nws ua ib tug neeg uas yog nyob rau sab Yus Laus teb chaws uas yuav rov qab tawm los mus ua cov neeg uas liab qab no na. Mas tom ntej ntawd mas lub ntiaj teb no yog tshwm sim nej cov Hmoob los mus ua ob yam Hmoob xws li puag ta kuv tham ntawd, uas yog ib yam yuav los mus coj dab, ho ib yam yuav los mus tsis coj dab. Mas thaum yam uas tsis coj dab thiab yam uas coj dab ntawd mas nej cov Hmoob yuav muaj ob yam no coj los mus sib tw nyom, sib tawv nyom rau nej cov Hmoob na. Mas yuav ua rau pog yawg niam thiab txiv yug tau ib ob tug kwv tij xwb los ib tug mus ib yam ib tug mus ib yam, ces txog thaum kawg ces ob tug kwv tij ho yuav rov qab ciaj yeeb ncuab los mus ua plaub ua ntug los rau ntawm yus lub yim neej lub tsev neeg. Ces yog ib qho uas koj tau mus ntseeg dab qhuas tshiab, kuv tau mus ntseeg dab qhuas tshiab lawm na tom ntej, mas nej Hmoob tseem yuav los mus poob rau txoj kev zoo li no. Mas thaum nej poob los mus rau txoj kev zoo li no lawm no ces lub ntiaj teb no nws tau muaj txoj kev cov nyom los mus rau ntawm tib neeg txawj ntse. Mas nej Hmoob teev ob tug dab qhuas no no mas tom ntej no na, ib txho ib co mas yuav sib tua na. Mas nej Hmoob mas luag sib tua rau txoj kev txawj ntse, luag sib tua los mus rau ntawm txoj kev txiav liaj txiav teb los yog txoj kev yuav dej yuav av na. Mas luag tej yuav sib tua ua tsov ua rog loj npaum twg los luag tej sib tua txog tej ntawd xwb os. Ho nej Hmoob mas tom ntej no no mas nej Hmoob tsis yog tua txeem tej av tej liaj tej teb na. Nej Hmoob yeej tsis muaj av nyob, mas nej Hmoob yeej tsis tua tej ntawd. Tab sis nej Hmoob yuav los mus sib tua rau txoj kev coj xam xab nas los yog txoj kev coj ob tug kev cai dab qhuas no, no no mas nej Hmoob yuav mus ua rog loj heev thiab nej Hmoob yuav sib tua loj heev rau ob tug dab qhuas no na. Mas nej Hmoob yuav los mus sib cav sib ceg mas nej Hmoob tsis muaj ib tug dab qhuas qhov tseem ceeb qhov twg los mus siv, tab sis nej yuav mus nyob rau sab Yus Laus no mas nej yuav mus muab tus kev cai dab qhuas tshiab no coj los mus siv, coj los txhawm rau yus lub neej, coj los txhawm rau yus cuab yim neej, ces yus muab tus dab qhuas tshiab no ntseeg na. Mas nej yuav ntseeg heev nyob rau tiam tom ntej, mas nej yuav ntseeg tshaj plaws li. Ntseeg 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 mas quaj kua muag ntws si, mas ib tug tuag qhov twg twb tsis quaj tsis npaum li qhov nej mus teev tus dab qhuas, nej mus teev hawm nej quaj rau tus tswv ntuj ntawd, twb tsis quaj tsis npaum li ntawd na. Mas li ntawd, ces txog thaum kawg ces nej cov dab qhuas, nej cov neeg ua dab qhuas coj dab qhuas tshiab thiab cov neeg coj dab qhuas qub uas yog nej cov neeg lawb dab thiab nej cov ua neeg tsis lawb dab ntawd, yog los mus sib tawm tsam koj cov rog no nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd, mas nej luag tseem luag sib txeeb liaj teb, luag sib txeeb teb chaws ho nej ces nej mus sib txeeb dab qhuas na. Mas txog thaum ntawd mas yuav muaj ib tug neeg uas yog ib tug neeg nyob rau sab nruab nrab, faim nruab nrab tsis paub hais tias yog faim dab qhuas los yog faim dab tsi li na, nej ntsia zoo tom ntej no seb yuav zoo li cas. Mas tsis paub hais tias ib tug neeg twg yuav los mus nyob rau faim nruab nrab na, ntawm nej Hmoob ob tog cag los mus, ces nej Hmoob yuav los mus sib tua txog kev ua yeeb ncuab kev cia xam xab nam li no, mas yuav ua rau kwv los ntxub tij, tij los ntxub kwv, yuav ua rau Hmoob sib ntxub tag ib txhia, ib txhia ces cia li mus ciaj mab ciaj sua tag li lawm, ho ib txhia ces cia li rais los mus ua Hmoob yeeb ncuab tag nyob rau tiam ntawd. Mas yuav muab xam xab nam, muab kev plaub ua plaub ua ntug coj los mus ciaj haiv ciaj nom ciaj tswv, coj los mus ciaj ua yeeb ncuab plaub ntug rau ntawm nej kwv tij Hmoob os. Mas nej ntsia zoo qhov no tom ntej tseem yuav tshwm ob yam li kuv hais no. Mas los txog lub vij ceeb no peb twb pom tau hais tias nyob rau sab Amelikas teb chaws los yog sab Yus Laus teb chaws ib nrab lawm thiab, los mus rau ntawm teb chaws Asia, nyob rau sab Suav teb, rau sab Nplog teb, Thaib teb no, muaj ib txhia kuj tau teev hawm dab qhuas, ib txhia los kuj tau ntseeg Vajtswv thiab. Mas ob cov no kuj yog ob cov neeg uas los mus sib tawm tsam thiab sib hais plaub heev kawg nkaus. Nyob rau caij nyoog tam sim no twb pom hais tias nyob rau hauv Facebook hauv YouTube lawv twb tso tso tawm rau nej sawv daws saib lawm. Tej zaum nej yuav paub qhov tseeb thiab nej yuav paub qhov tiag tiag. Txawm kuv yuav tsis coj los tham kom muaj meej tseeb los tej zaum nej yuav pom thiab. Mas saub kuv tau hais li ntawd tseg, saub tau saub hauv saub phau ntawv tseg Hmoob zwm cia rau Hmoob lub neej cia tom ntej. Saub mas saub kuj tau hais tias tom ntej no nej Hmoob mas ua lub neej nyob li xws li niaj hnub uas thaum nej tus tswv ntuj ntawd los, mas nej yuav tsum pom ib tug tswv ntuj qhov twg los ntxiv lawm na. Nej ntsia zoo los tom ntej, yeej tsis muaj ib tug neeg yuav los ciaj nej tus haiv Hmoob tswv ntuj ntxiv lawm. Tab sis luag lawm neeg, luag lawm haiv neeg, luag tseem yuav muaj tswv ntuj los nyob ntau leej. Luag tseem yuav nyob muaj tswv ntuj los ciaj haiv ntau tus na. Tab sis mas nej txhob tu siab lawm txij no lawm tod ces nej yuav mus pom lub neej tshiab, lub kua muag poob tshiab, nej yuav los mus teev hawm ob tug dab qhuas no. Ces txog thaum kawg ces yuav muaj ib tug neeg nyob nruab nrab xws li puag ta kuv tham ntawd, tej zaum yuav yog tus neeg kaum ob los kuj paub tsis tau thiab. Mas saub kuj hais tias tus neeg thib nyob nruab nrab yuav los txiav txim plaub ntug. Mas thaum ntawd nej Hmoob sib tua tuag tag los yog sib ceg mas sib ntxub tag li nyob rau hauv nej lub neej na. Ces nej mam li rov qab rais los mus mloog tus tswv ntuj no hais. Mas tus tswv ntuj uas yog tsis muaj ib tug tswv ntuj Hmoob nyob qhov twg ntxiv lawm na, tab sis yuav muaj ib tug los nyob nruab nrab cheem rau nej ob tog kom tsis txhob sib cav sib ceg, thiab tsis txhob sib cav sib tua ntxiv lawm. Mas qhov no yog ib qho uas teeb meem saub yeej sau tseg. Niaj hnub no peb yeej pom tau hais tias txoj kev ua yeeb ncuab los ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv thiab txoj kev uas coj dab no, qhov no mas yog ob qho ob tug ua yeeb ncuab loj kawg nkaus li. Vim yog tam sim no koj hais tias koj dab qhuas yog, kuv hais tias kuv dab qhuas yog, mas qhov twg los qhov sib cav sib ceg kawg, tab sis mas peb Hmoob txhob coj li no lawm ntxiv thiab. Qhov no kuv hais ib qho rau peb sawv daws tau kawm tau paub hais tias txawm peb Hmoob yuav coj dab qhuas tshiab twg los peb Hmoob tsis txhob sib thuam ntxiv lawm, txawm yuav coj li cas ua li cas los tsuas yog qhov hauj lwm ua xwb thiab qhov uas yus ua yog. Tab sis mas nws tsis yog raws li yus xav. Qhov no mas Saub yeej tau hais tias yeej muaj tseeb lawm thiab yeej pom tau hais tias tom ntej yeej yuav tshwm sim. Ces txawm yuav ua zoo npaum li twg, txawm yuav coj zoo npaum li twg los nws yeej yuav tshwm sim mus rau tom ntej thiab. Mas yog ib qho uas xwm txheej rau peb txhua txhua tus, txawm peb tsis tau ua los yeej yuav tshwm sim tom ntej, ho peb tsis paub los nws yeej yuav tshwm sim los mus. Mas niaj hnub no mas peb pom tau hais tias lub ntiaj teb no kuj txawv tiag tiag thiab. Saub kuj tau hais tias nyob rau cov neeg Yus Laus, nyob rau ntawm sab Yus Laus teb chaws mas lawv yuav ntseeg Vajtswv coob tshaj, thiab lawv yuav los mus teev hawm tswv ntuj mas cuag li lub ntiaj teb no lawv tsuas muaj tsis ntuj tib leeg xwb. Tom ntej nej Hmoob mus tawg mus rau sab Yus Laus ntawd nej yuav pom tau hais tias lub teb chaws Yus Laus ntawd mas muaj tswv ntuj zoo li cas thiab pom zoo li cas. Thiab nej txhua leej txhua tus nej mus txog lub teb chaws uas yog sab uas lub teb chaws tswv ntuj nyob ntawd no mas tib neeg yuav hloov kev zoo mus li cas thiab hloov kev txawj ntse mus li cas. Ces nej coob leej ntau tus na yuav muaj ib co tshwm sim los mus ua ib co saub dag nyob rau sab Amelikas, ib co yuav tshwm sim los mus ua saub cuav nyob rau teb chaws Los Tsuas no mas yuav tshwm sim ob pab xws li ib pab mas dag tuag tshaib ho ib pab mas dag tuag nqhis na. Mas yuav muaj ob pab no los mus tawm tsam nyob rau hauv ntiaj teb no, yuav los mus ua rog nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom ntej. Mas nej yuav tsis muaj ib tug saub twg los txuas ntxiv lawm, tab sis mas nej yuav muaj ob tug saub uas yog cov saub dag tuag tshaib thiab tuag nqhis no yuav los mus sib tawm tsam mas muaj ceem kawg nkaus tom ntej na. Nej ntsia zoo tom ntej mus seb ho puas yuav tshwm sim li cas rau nej tsoom Hmoob os. Mas lub neej Hmoob ntawm nej Hmoob mas tom ntej tseem tshuav ntev xyoo, tab sis lub ntiaj teb nyob tsis tau ntev xyoo lawm na. Lub ntiaj teb yuav kawg los mus rau ntawm txoj kev uas tso ua rog los yog txoj kev xam xab nam na. Lawv muab ob txoj kev xam xab nam no coj los mus saib tsis yeej muaj nuj nqis, los yog saib los mus rau ntawm yus xam xab nam uas yog yus nyob rau hauv yus yuav cuab yim neej, mas yus saib tsis muaj nuj nqis yog txog thaum kawg ces lub ntiaj teb nws yuav xaus los mus rau ob xam xab nam xws li puas tas kuv tham no xwb na. Mas ib txhia nyob rau sab qab teb Nyab Laj teb chaws mas lawv tau ntseeg Yexus, twb tsis hais peb Hmoob Nyab Laj kiag xwb los lawv tau ntseeg Yexus thiab ntseeg Vajtswv, ho ib txhia los tau coj dab thiab tau coj Nyab Laj tus dab qub dab qub. Ces ob yam hom neeg no twb los mus sib tawm tsam thiab sib tua muaj ceem kawg nkaus thiab ob yam neeg no twb tsis pub los mus ntseeg Yexus thiab ntseeg Vajtswv. Mas qhov no kuj tsis paub hais tias nyob rau tom ntej no no mas saub ho yuav pom tau hais tias qhov no mas kuv tham, lam tham raws li lawv sau ntawv sau tseg thiab lam tham raws li cov laus tau tham tseg xwb na. Qhov no tsis tau hais tias tham rau leej twg tsis txhob yuav, yam tham pov tseg rau ntawd xwb. Mas saub kuj tau hais tias nyob rau tom ntej no, no mas nej tus neeg uas nej yuav mus ntseeg nej tus huab tais, nej yuav mus ntseeg tshiab los nej tus saub, los yog nej tus tswv ntuj tshiab uas nej mus ntseeg tshiab ntawd, no mas lub caij nyoog nws yuav nyob tsis ntev thiab yuav kav tsis ntev mus tom ntej. Tib neeg mas ntseeg Vajtswv thiab ntseeg Yexus no mas yeej muaj nyiaj thiab muaj hmoo kawg nkaus li. Mas cov ntseeg kev cai dab qhuas tshiab no mas yog ib cov neeg uas muaj muaj nyiaj xwb na. Tab sis mas cov neeg uas ntseeg Vajtswv tshiab no mas yog ib cov neeg uas nws yog ib co uas nws mus tsis taus tom ntej na, nws mus ua lub neej tsis tau mus tom ntej, mas nws ua lub neej yeej xaus rau kev muaj nyiaj ntag, yeej muaj nyiaj npaum twg los lub neej yeej mus tsis taus thiab lub ntiaj teb yeej mus tsis taus li luag cov neeg luag teem hawm dab qhuas. Mas saub kuj tau hais li ntawd. Tam sim no peb twb pom tau hais tias cov neeg uas tau teem dab qhuas mas yeej tsis tshua muaj nyiaj cuag li cov neeg uas teem Yexus thiab teem Vajtswv. Tab sis cov neeg uas peb pom tau hais tias teem Vajtswv thiab teem Yexus ntawd mas zoo nkaus li lub hom phiaj lub hauv paus ntawm nws, nws zoo nkaus li ho mus tsis deb pes tsawg thiab mus tsis txog qhov deb. Mas qhov no yog ib qho uas peb tsis yog peb tus dab qhuas ces peb yuav tsis teev txog, peb yuav tsum mus teev txog peb tus dab qhuas tshiab, tab sis mas peb yuav tsum teev txog peb tus dab qhuas qub xwb. Qhov no yog ib qho uas peb Hmoob thiaj li tsis muaj sib cav sib ceg. Mas qhov no kuj saub tau hais li ntawd rau peb Hmoob mas kuj yog ib qho teeb meem rau peb sawv daws tau kawm tau paub. Nws kuj tau hais tias tom ntej no, no mas nej Hmoob yuav muaj txoj kev los mus cov nyom loj kawg nkaus. Thaum nej los mus cov nyom loj loj li ntawd, ces yog nej los mus cov nyom ob yam xws li puas tas kuv tham dab qhuas no xwb, ces yuav ua rau nej Hmoob mas tau kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam nyob rau lub ntiaj teb no. Yog ob yam dab qhuas ntawd es peb Hmoob ho tig los mus xav thiab. Tom ntej no peb tsis txhob muab dab qhuas coj los mus ua plaub ua ntug, ua xaiv ua lus rau peb tsoom kwv tij Hmoob lawm, mas peb thiaj li tsis nyuaj raug txoj kev txom nyem nyob rau lub ntiaj teb no. Peb yuav tsum teev hawm zoo li haiv neeg India los yog haiv neeg Brazil, thiaj li, thiab peb tsis teev hawm li peb haiv neeg Suav, peb haiv neeg Hmoob, thiaj yog ib qho uas chaw zoo rau peb sawv daws tau teev hawm lub ntiaj teb tshiab. Peb thiaj li pom tau hais tias lub ntiaj teb no yog lub ntiaj teb uas peb nyob tau lab leeb xyoo rau los mus, tab sis peb tseem coj zoo li qub thiab. Mas peb cov Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no zoo kawg kiag lawm. Tam sim no kuv twb pom tau hais tias Hmoob Amelikas, Hmoob Nplog, Hmoob Fab Kis, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav, peb nyob rau ntau ntau teb chaws peb twb pom tau hais tias peb nyob rau ntau teb chaws no peb kuj txawj ntse lawm dhau lawm deb deb thiab. Mas yog qhov kev txawj ntse los ntawm peb pab neeg peb pab pawg, mas kuv kuj zoo siab hais tias peb Hmoob muaj txoj kev txawj ntse mus nyob rau txhua teb chaws lawm thiab, es txawm mus txog qhov twg los twb muaj chaw poob chaw so lawm. Qhov no yog qhov uas peb sawv daws tau zoo siab kawg nkaus thiab tau tshwj xeeb tshaj plaws. Tab sis mas tsis paub hais tias Saub cov lus no na yog puas muaj tiag, yog hais tias muaj tiag los peb kuj yog ib qho teeb meem rau peb sawv daws ntshai thiab. Kuv twb pom tau hais tias tam sim no peb twb Hmoob, peb cov Hmoob sawv daws twb sib hlub kawg nkaus li lawm, tab sis ho tseem yuav muaj kev puas tsuaj li no mas kuv kuj ntseeg tsis tau thiab. Es cia peb ho xav xav txog twg loj loj, qhov no yog lus saub xwb, peb ho sib coj los mus ua lub neej kom zoo tshaj qhov qub. Qhov no yog cov niag laus thaum ub lawv tej lus dag tej lus hais xwb, xyov puas yuav muaj tseeb tiag tiag li na. Es cia txij no lawm tod peb mam los sib ntsib dua daim tshiab seb ho yog tau hais li cas cov neeg nyob rau hauv teb chaws Nplog teb chaws Suav no, nws ho puas yuav muaj txoj kev yeeb ncuab ntxiv lawm, peb mam li ho sib ntsib dua na tsoom phooj ywg sawv daws.